Bonswar, mersi de nou retrouve dan Décryptage de la semaine. Set semenn Décryptage, nou pou koz ankor enn fwa lor bann size daktialite e sirtou sur la sirkonskripsion nimero 4, e nou avek la depite eli de la sirkonskripsion, Annabelle Savabaddy. Annabelle Savabaddy, bonswar. Stewelderson Casimir, bonsoir et bonsoir à tous. Mersi ou'nn aksepte nou linvitasion dan Décryptage. Annabelle, apre plis de 8 mwa ke le gouvernman est en poste, si ou bizin fer enn bilan de tou seki ou'nn akonplir dan ou sirkonskripsion ziska prezan, ce serait quoi votre bilan? Alor, mo bizin dir ou, mem ou finn dir li. Dabor, les mo dir ou mersi pou linvitasion e se enn plezir revinn lor ou plato azordi. Mo espere Décryptage la pa pou tire lor le rezo sosio kouma ti finn fer ena kelke zane de sela. La dernie fwa ou ti vini antan ke zournalis, mintnan ou politisienn. Bon, seki ou ena pou dir, li pou interesan pou ki lepep ekoute. Seki mo ti ena pou dir avan osi, li ti interesan pou ki lepep ekoute. Zordi, se enn lot piblik. Alor, zordi, se enn lot piblik, me le piblik res le mem. Alor, ou pe koz mwa lor bilan 8 mwa antan ki depite de la sirkonskripsion nimero 4, Port-Louis Nord, Montagne Longue. Eski mo ena enn bilan? Wi, mo kapav dir ou ki mo ena enn bilan. A se zour, an 8 mwa, antan ki depite sa sirkonskripsion la, mo kapav dir ou ki mo satisfe de travay ki le gouvernman de l'Alliance du Changement pe fer e travay ki mo pe fer lor terin. Si ou bizin salie kelke proze ki plis tenir ou a ker, nou trouve resaman la, ena le terin de foot de Père Laval osi, ki nou trouve ki'nn renove. Alor, sa se enn diaman ki pe sorti depi son ekrin, kouma mo finn ekrir li lor mo paz Facebook. Dabor, mo bizin dir ou ki mo travay dan sa sirkonskripsion la avek boukou, mo pou dir ou sa, kan mo rant dan sirkonskripsion, sak zour ki mo rantre, mo dir mo bizin kapav fer kiksoz pou sa bann dimoun ki finn met mwa dan pozision dan lakel mo ete la. Mo kapav dir ou ki mo premie aksion, hein, mo rapel sa tre, tre bien, premie fwa ki mo rant dan parlman, enn de mo bann premie PQ, mo bann premie kestion parlmanter ki mo poze dan parlman, se konsernan Cité la Cure, pli presizeman Ti Rodrig. Hein, mo krwar pou rapel, sa bann dimoun la, zot pa ti konekte avek le rezo, donk, delo ek elektrisite. Mo bizin dir ou ki mo premie aksion ki mo finn fer, se ki mo finn donn, se ki mo finn amenn enn soulazman a bann abitan de Ti Rodrig dan Cité la Cure, kot zot pa ti pe gagn delo pandan dezane e dezane. Me mo bizin dir kanmem, hein, e ou pou rapel, dan siplemanter, letan mo koleg, lonorab Patrick Assirvaden reponn, mo dir li, be, malerezman, so kestion, li pa satisfezant. Mo pa dakor avek repons, pardon, larepons pa satisfezant, mo pa dakor avek repons ki pe rande pou dir nou pou gete. Ou kone, mwa, kan mo poz enn kestion, mo anvi trouv zafer la arive zordi, mo anvi trouv aksion. E mo bizin dir ou, hein, ki le minis limem, li finn et tre sansib a lakoz, e mo kapav dir ou ki travay finn fer. Azordi, bann abitan kontan. Be koz sa, zisteman, Patrick Assirvaden, nou rapel osi ke ou ti poz enn lot kestion konsernan kas ki mete pou CWA, nou rapel ou ti fer rekadre osi par la Speaker, ti dir ou pa poz sa kantite kestion la, pa interpel Joe Lesjongard direkteman koumsa. Get sa, ou kone, kan mo enn zenn depite, hein, kan mo finn rant dan parlman, li evidan ki kouma mwa, mo ena mo bann lezot zenn koleg ki finn rantre, nou pa konpran le rouaz kouma enn depite ki ena 25 an karyer, ki ena 10 an, 15 an de karyer dan le parlman. Petet ki o debi, mo finn fer bann fo pa, kouma nou dir, me o fil di tan, mo kapav dir ou ki mo pe aprann rouaz la, kouma li pase, e mo kapav dir ou ki aprann, nou pa fini aprann. Mo seve pe vinn blan lor mo latet, mo ankor pe bizin aprann ziska ler, wi. Sa. E, sorry, mo kontign, ou pe dir mwa le bilan. Par la swit osi, ou ti pe koz mwa lonorab minis Patrick Assirvaden. Wi. Sela, li tom sou so minister. Par la swit osi, mo finn okip problem sewerage ki finn et konpletman absan. Hein? Donk, absan e abandone pou la sirkonskripsion nimero 4, enn gro problem sa, hein? Sewerage, kan ou gagn toulezour dimoun telefonn ou, dir ou, "Madam, mo septic tank finn deborde, mo menol finn deborde, dilo pe rant dan lakaz." E bien souvan, se par rapor a soufrans de mo bann mandan, difikilte de mo bann mandan difikilte de la sirkonskripsion ki mo amenn bann kestion dan parlman pou kapav trouv enn solision. E problem sewerage, mo kapav dir ou, se enn dram ki pli, se enn dram sa, hein? Se enn dram ki plizier rezion dan sa sirkonskripsion la, li pa ti konekte pandan plizier zane. E la, mo kapav dir ou, zot pa ti konekte avek le sistem de tout-à-l'égout. Mo finn osi prezan a sak fwa kot bann la finn solisit mwa pou get de vizu lasitiasion, me mo kapav dir ou ki finn ena 236 milion de roupi ki finn et alwe inikman a la sirkonskripsion nimero 4 pou kapav rekonekte bann abitan avek le sistem, le rezo di sistem de tout-à-l'égout pou ki nou kapav aret gagn sa problem la. E sa travay la, li pe koumans depi Crève-Cœur, Montagne Longue, li desann mem Sainte-Croix, La Cure, Batterie Cassée. Wi. Lor enn radio resaman, mo finn tann ou dir ke ou sirkonskripsion nimero 4, se enn bann sirkonskripsion enpe pli difisil, par rapor a kwa? Alor, ou kone, li difisil. Nou okip de faset de la sirkonskripsion, ou ena riral e irbin. Difisil dan le sans, Misie Stewelderson Casimir, ou enn zournalis, mo panse ou finn al fer, swa ou, swa ou bann koleg, zot finn al fer pa mal de reportaz dan la sirkonskripsion, ki li mwa, ki li mo de koleg, hein, kan nou finn rant dan la sirkonskripsion, nou finn trouve ki la sirkonskripsion finn et abandone totalman. Pandan le 10 dernie zane, ou kapav dir mwa ki devlopman ki finn ena? Napa finn ena okenn devlopman dan sa sirkonskripsion la. Kan ou ekout bann abitan koze, kan bann la vinn zwenn nou CAB, pandan lakanpagn elektoral, abe, nanye pa ti finn fer, les mo dir ou. E zisteman, sa labandon la, se par rapor a kwa ou panse? Eski bann ansien depite de la rezion pa finn fer seki bizin, pa ti pe konsider sa bann rezion la expre ou Ou kone, mo pa pou kapav al koz ou lor seki zot pa finn fer. E mwa, mo finn vini pou fer zisteman seki zot, zot pa finn fer. E mo krwar ki travay la pe fer tre bien avek la kolaborasion di gouvernman pou ki nou kapav, zordi, dir nimero 4 pe reviv, pe regagn enn de so bann kase, kouma nou finn koz le terin foot d'Abercrombie, se enn vre bijou. Tou dimoun ki pas divan sa terin la, abe, dimoun afis satisfaksion kan zot pe trouv travay pe fer. Enn terin Abercrombie, mo bizin dir ou, se enn terin ki finn abandone. Hein, enn terin ki finn abandone depi de lustre, depi de zane. Kan ou al, kan mo ti koumans fer kanpagn laba, bann dimoun, premie kiksoz, dir mwa, "Madam, premie kiksoz ki ou bizin fer, ou bizin okip sa terin foutbol la, parski bann zwer, bann zenes, nepli ena enn plas kot zot kapav zwe boul." Oubien ou kone ki fer, mo dir ou, ou ena dan La Cure, ou ena bann gran, gran zwer foutbol. Les mo dir ou, hein, dan La Cure, dan Sainte-Croix, ou ena enn de bann meyer zwer foutbol ki ena, ou ena La Cure Wave, ou ena le klib Sylvester, ou ena bann lezot parti, bann lezot ti lekip foutbol ki pe ne, ki deza la, ki pe fer zot prev. Ou kone zot bizin al lwe enn stad, zot bizin al peye pou zot al fer lantrennman, zot bizin al pey stad pou zot zwe. Mo dir, me sa se enn kiksoz ki pa tolerab. Eski lansien rezim pa ti pe trouve, zot pa ti pe tann le kri de ker de sa bann sportif la? Apre zot vinn dir ou, wi, se dan Site La Cure, dan Karo Kaliptis, ki ena pli boukou ladrog, et cetera. Me ki zot ti finn fer pou sa bann zenes la? E mwa, kan mo finn vini, mo dir ou, depi zanvie, mo finn koumans desann laba, mo finn ekrir li dayer. Depi zanvie, hein, mo finn desann dan La Cure. Oh la la. Ay la, hein. Savedir nou apel sa terin la le terrain de football Bienheureux Père Laval. Right? Se enn proze ki finn tenir mwa a ker depi zanvie. Mo finn al laba, sa terin la ti finn neglize konpletman. Nou pa zis koze, mo pa zis koze, me mo fer travay avanse, mo fer travay bouze. Le 3 zin dernie, mo ti rapel dan enn live ki mo ti fer lor sa laplenn la, ki dat di 28 zanvie, kot la mo ti kritik leta deplorab de sa terin foot la. E la, mo bizin dir ki mo salie azordi mo koleg minis de kolektivite lokal, Misie Ranjiv Woochit, ki nou finn fer enn site visit ansam, li avek mwa, le 10 mars. Mo bizin dir ou ki zordi travay finn bien avanse. Eski li fasil de regle problem dimoun antan ki politisien? Ou kone ou ti pe fer li avan a laradio avek ou emision. Eski li pli fasil mintnan antan ki politisienn pou regle li, sasan ki ou ena plis de proksimite avek le minis, ou ena plis de resours mintnan pou regle li? Li pa osi fasil, hein. Les mo dir ou, li pa osi fasil, an enn klakman de dwa, mo telefonn enn koleg minis, mo dir li, bon, eski kapav fer sa? Ou ena sertin de bann koleg minis, kan mo dir enn zafer, fer enn zafer, mo pa bizin fer pou mwa, oubien fer pou mo fami, non. Mo pe dimann a sak interpelasion ki mo fer a mo bann koleg, mo pe interpel zot pou mo sirkonskripsion, pou mo bann mandan, e mo kapav dir ou ki ou ena bann minis ki azir vreman tre, tre vit. Hein, toutswit, zot fer zot bann advisor, zot fer zot bann ofisie dan zot minister azir e travay. Mo panse zot kone mo inpe eminant. Zot dir, get sa, fer sa vit, vit pou li pa bizin vinn fatig nou. Mo deza tann sa de lapar enn minis. E mo ena de tre, tre bonn relasion. Li dir li, fer li pou madam la pa bizin retelefone. Zot kone kouma mo ete. Mo pa pou las lafer, mo pou persiste ziska seki mo kapav gagn seki mo pe bizin pou mo bann mandan e pou mo sirkonskripsion. Zisteman, nou vinn lor enn pwin de kominikasion. Lakominikasion o sin de lalians, kouma li pase? Parski nou trouve ke malgre ou vinn politisienn, ou ankor pe pas atraver ou bann live pou regle problem. Donk, ankor ena sa reflex de zournalis la. Ou kone, defwa, li pli for ki mwa. Mo pa bizin li pli for ki mwa, mo telman anvi ki kiksoz li arive, ou kone, mo pa koz de trwa koze. Kan nou fer kanpagn, nou mont lor kes, nou koze, me mo bizin fer seki mo dir mo pou fer. Mo fer bann live, ou pe fer referans, mo sipoze a lopital kanser. Wi. Ou kone, les mo dir ou enn zafer. Mo fer mo travay san per ni faver. Mo pa gagn faver avek personn. E mo pa per personn. Mo fer mo travay kouma mo bizin fer. Right? Mo ena enn prinsip de travay. Donk, bizin les mwa fer mo travay kouma mo pe fer li. Si mo'nn fane, si mo'nn fer enn kiksoz pa bien e ki mo Premie Minis, mo lider, apel mwa, dir mwa, Annabelle, seki ou'nn fer la, li pa bon, li pa korek, abe, sertennman, mo pou rekonet si mo antor, ki mo finn fote, be, mo pou prezant mo exkiz, mo dir, eskiz mwa, mo pa ti bizin fer sa. Me si mo kone ki seki mo pe fer bon e ki kan mo pe tap lepwin sir latab, ki mo kone ki mo pe fer bon, be, ou eskiz mwa, mo kontign fer seki mo pe fer. E mem o parlman, nou trouve ou pa ezite pou interpel bann koleg mem ki dan lalians, bann koleg minis, ou trouve dernie fwa ti ena enn interpelasion kont le minis de la Jeunesse et des Sports, Deven Nagalingum, konsernan zisteman larezion de Cité la Cure. Zisteman, kouma sa pase? Ou pe koz mwa bann zwer de La Cure Wave, mo krwar ou konn listwar de bann zenn de La Cure Wave. Mo ti inform le minis ki zisteman ti ena enn problem. Ou kone, sa bann dimoun la, zot parey kouma ou, zot parey kouma mwa, zot parey kouma ninport ki, hein, nou tou imin. Mo dir zordi, mo ena zis enn tit mwa. Enn onorab li vini zordi, dime li ale, me pourvi apre kan ou pe marse lor sime, ou pe kapav mars san sa tit la, dimoun ankor pe respekte ou e dimoun pe rekonet, abe sa madam la ki travay ki li finn fer. Mo ti interpel mo koleg, minis Deven Nagalingum, avek ki mo ena de tre bonn relasion, hein, mo bizin dir ou, pena enn moman kot mo pa telefonn li, mo dir li, Deven, gete ki pourtan, li dan enn lot parti, me nou dan lalians. Mo kapav dir ou ki se kelkenn ki tre pros, e se enn kikenn ki vremem, kan mo dir li, ena enn problem fer. Sof ki problem ki La Cure Wave finn ena, sa match la ti bizin diskite a Côte d'Or, wi, ou dir non, La Cure Wave pa pou kapav zwe, parski se enn bann fouter dezord, al kit zot dan stad Auguste Vollaire. Be la ou fer mo san konpran, pran. Parski kan nou finn fer kanpagn, tou dimoun ti kontan sante Billy Ganne. Ki to problem ar Roche Bois, batri kase, Cité Barclay, abe la ki problem ek zanfan La Cure, ki problem ek La Cure Wave? Mo pa trouv ena enn problem, mo ti dir li kareman dan parlman ki se enn diskriminasion ki pe fer anver sa lekip foutbol la, e mo pa dakor ki fer pa lezot zwe parey la. Ki fer pa kapav? Kan Côte d'Or rezerve zis pou enn kategori dimoun? Eski Côte d'Or rezerve zis pou enn sertenn lekip sportif ki sorti dan bann lezot landrwa, dan lezandrwa huppé? Me non, finn met enn stad la pou ki tou Morisien, pou ki tou zwer, pou ki tou klib sportif kapav benefisie e an profite. Ou finn dir enn zafer, ke ou ena enn tit, bizin arive ki kan demin ou pena sa tit la, ou kapav mars lor sime, dimoun respekte ou. E mo pou mars lor sime fierman, parski mo kone kan mo'nn vinn dan sirkonskripsion, mo pa finn asize, mo'nn vinn travay e mo'nn lager pou bann mandan. Ou eskiz mwa, nou pa kapav fer tou dimoun plezir. Ou dakor? Mo pa kapav pler tou dimoun. Dayer, pa tou dimoun ki kapav, ki dakor avek seki mo dir. Ou kone mo ena enn fran-parle. Swa ou kontan, swa ou pa kontan. Me mem dan parlman, ena dimoun ki pa kontan. Me mo bien sagrin. Lepep inn met mwa la, mo bann mandan dan nimero 4 inn met mwa la pou travay pou zot, e mo pou kontign travay pou zot ziska lafin de mo manda. Kisannla bann dimoun ki pa kontan la, zisteman, sa fran-parle la? Mo pa pou kapav dir ou. Ou finn ena kik minis ki finn repros ou pou ou fason koze, ou fran-parle? Repros mwa, me defwa, get sa. Ne soyons pas dupes. Ou mem ou travay dan lapres, ou travay pou L'Express, pou La Sentinelle. Eski kot ou pase, tou dimoun dir ou, "Waw, super, top, tu fais hyper méga bien"? Dimoun dir ou sa? Reponn mwa. Non, non. Zot dir ou sa? Non. Be li parey. Partou li pa parey. Ena fer sanblan. Me mwa, avek le fo sanblan, vous savez. Donk, ena ou bann koleg si ki pa dakor fason ou fer? Non, me mo pa kone si pa li enn kestion pa dakor ou pa. Les mo dir ou, mo pa fer de konpromi e je ne fais pas de cadeau. Se post, mo pran li o serye. Mo'nn vini pou travay, ena kapav dir si papa konn travay, whatever. Mo bizin travay pou sa mandan la. Mo redevab anver mo bann mandan, mo redir ou. Mo redevab anver mo bann mandan, parski se gras a zot ki mo la e ki kot mo ete zordi. Nou koz zisteman sa bann mandan ki ou pe dir ki gras a zot ki ou la zordi. Pandan kanpagn, boukou promes finn fer. Wi. Pou bes pri kouran. Finn mem tann Ehsan Juman dan enn meeting, li dir, kan nou pou vinn o pouvwar, nou pou bes pri lesans par 20 roupi. Pri bann marsandiz pou bese, dimoun pou aret viv dan laper, pansion pou monte, pou gagn 14em mwa. Vinn o pouvwar, laplipar sa bann promes la degringole, pa tou ki'nn kapav realize. Nou koz pansion spesifikman. Monsieur Casimir, vous le savez aussi bien que moi, et peut-être même mieux que moi, nou zis a 8 mwa de nou manda. Nou pa ankor terminn manda, nou ena ankor inpe pou ale la. Nou ankor ena 3, 4 an pou nou ale. Eski ou'nn deza trouv enn gouvernman ki finn vini, ki pandan lakanpagn elektoral finn fer bann promes, an 5 mwa, 8 mwa, finn akonplir tou seki zot finn dir? Mo poz ou lakestion, ou'nn deza trouv sela? Zame mo'nn trouv sa, me zame mo'nn trouv enn depite ki vinn dir zisteman lor lasenn, kouma nou eli toutswit pri lesans pou bese, li pa'nn bese. Ekout mwa, nou ankor ena lavolonte. Ou pe koz mo koleg Ehsan Juman la. Wi. Right, mo pou defann li la, hein? Ok? Ehsan, li plis ki enn koleg, li enn frer pou mwa. Comme plusieurs d'entre, mais très peu. Li vinn lor lasenn, parski sete dan nou program elektoral, li ti kapav Ehsan Juman, li ti kapav Lonorab Assirvaden, li ti kapav Shakeel Mohamed, li ti kapav ninport ki, li ti kapav Rajesh Bhagwan, li ti kapav Deven Nagalingum, li ti kapav ninport ki. Sete dan nou program sa. Right? Sete dan nou program. Nou pa finn vinn anbet lapopilasion. Nou ankor ena le dezir pou nou fer li. Nou ankor ena lavolonte pou nou fer li. Si nou pa fer li, li pa dan nou lintere. Alor, li dan nou lintere azordi pou ki nou kapav akonplir bann promes ki nou finn fer. Ou pe koz avek mwa, ou dir mwa, Ehsan Juman, kouma vini dir pou bes pri lesans. Nou ti panse nou pou kapav bese. Me malerezman, sitiasion, li toutafe lekontrer de seki nou finn panse. Ou koz mwa lapansion e larealite sur le terrain. Lapansion, se lapremier fwa ki mo koz lor la, la, hein. Se lapremier fwa. Se enn size ki mo pe angaz mwa pou koze pou lapremier fwa e mo pa pou rekoz li ankor. Dakor? Li finn enn de bann pli gro defi de ma jeune carrière de politicienne. Ok? Parski kot ou pase, dimoun koz zis pansion. Malerezman, Misie Casimir, mo bizin dir ou ki lansien rezim, sou le gouvernman Jugnauth, zot finn donn linpresion a lapopilasion, zot finn donn linpresion lepep, zot finn donn linpresion dimoun ki tou fasil dan sa pei la. Ok? E ki nou pa bizin get problem, get le problem de fon anver lekel nou pe fer fas. Pou zot, zot ava gete pli divan. Me nou, nou enn gouvernman responsab. Kan nou pe fer sa, nou pe dir bann zenn zordi, bann zenes zordi, si nou pa fer atansion, dan zot tour, dan ou tour, pa pou ena kas e pa pou ena pansion. Ou konn tre bien, ou enn zournalis, ou konn tre bien seki mo pe dir azordi. Finn ena enn desizion bidzeter ek bann azisteman avek income support ki vini apre. Right? Se enn tandans mondial de repouse laz de paiement de la retraite, kouma ou kone. Me ou kone, ou kone oumem, Stewelderson, ki li pa fasil pou ki nou explik sa bann dimoun. Mem ziska zordi, li pa fasil. Parski ena tro boukou lemosion otour de sa size la. Mo bizin dir li. Ena boukou lemosion otour de sa size la. Mo agase, mo ankoler kan mo ekout bann iresponsab kouma lansien minis de Finans, linn koze ziska so baget linet finn tonbe, finn kase, ki ankor pe esey vinn pas diber avek lapopilasion, alor ki limem ti dir pena kas dan fon CSG dan parlman, li bliye. Telman ou koz manti ziska ou baget linet kase. Les Pinokio, se pli for ki Pinokio la, hein? Ou vinn koz manti. Li bliye dan parlman, li ti dir sa. Mo pa ti dan parlman alepok. Mo swiv parlman. E mo bann koleg ki finn dan sa parlman la pandan le 10 dernie zane, nou asize, nou koze. Li ankor pe esey vinn pas diber avek lapopilasion. Finn ena, mo bizin dir ou, tro boukou de rekiperasion politik otour de sa size la. Se pa aster akoz pansion la, ou pe vini fer, kouma dir, lontan ou ti enn Zorro, ou ti pe kapav fer tou seki bizin, ler gete ou'nn vinn kouyonn dimoun. Enid Candelou ki ti prezan isi, li pa pe dir ki pansion pa ti bizin reaziste, wi, me li pe deplor enn mank de kominikasion, otour enn mank dedikasion pou ki dimoun konpran ki fer zot bizin sa step la. Petet ke an debi, lafason ki finn exprim sela pa finn fer li kouma bizin. Dimoun dir tro brital, tro brit fason. Mo pa pou kone. Mo pa finn koz lor la ditou. Se lapremier fwa ki mo pe koz lor sa size la. Right? Ena enn minis de titel ki se so minister ki mo panse li finn explik li, ki se li ki bizin koz lor sa size la. E mo krwar ki li finn fer li. Mo panse ki mo bann lezot koleg, kan zot finn al dan diferan platform, lor radio, zot finn koz li. Pason pansion, nou koz zisteman le nominasion mintnan. Dakor. Kelkepar, linpopilarite ki le gouvernman pe gagne par rapor a lanons pansion, li pa zis par rapor a pansion, par rapor a bann diferan zafer ki le gouvernman pe fer, notaman bann dernie nominasion, kot dimoun koumans poz kestion, pandan kanpagn le 10 dernie zane, tou sa bann minis la, avan zot ti pe vinn dir, nou pa dakor bann nominasion MSM, pa kapav met ti kopin, ti kopinn. Zot vinn o pouvwar, nou trouv Frédéric Curé ki vinn alatet de AHL, li pros avek Paul Bérenger. Nou trouv la resaman Ehsan Juman, lafiy d'Ehsan Juman ki gagn enn pos zisteman. Ki ou panse de sa bann nominasion la, ou pa pe fer lekontrer de seki zot ti dir zot mem? Ou kone, ou pe koz mwa nominasion. Ou'nn bliye ki ena enn madam pros de lansien rezim ki finn gagn 22 nominasion? Ou'nn bliye? Ou rapel? Ou rapel? Ou ena enn madam pros de lansien rezim ki finn gagn, mo dir li bien for, 22 nominasion ou retrainers, kouma nou dir. Right? De bann paraetatik pou 84 milion de roupi. Personn pa ti trouv sa saler la? Nou dan enn faz daprantisaz. Dakor? Ena enn nouvo gouvernman, nouvo gouvernman la, li met bann dimoun dan lakel li ena konfians e ki pou amenn so politik. Kitfwa pou bizin enn zour demark bann pos politik ek bann pos teknik. Wi. Dakor? Kitfwa enn zour pou bizin fer sa. Me se n'est pas akoz intel ou intel pros d'enn manm di gouvernman ki li diskalifie pou pran enn nominasion. Ou konpran? Anou get zot performans. Mintnan, apre, ou kone, mo pa tro konpran kan ou nom bann dimoun avek eksperyans. Ekoute, kan ou nom bann dimoun avek eksperyans, zot dir pa bon. Kan ou nom bann zenn, zot dir pa bon, li pa zis. Parfwa, bliye sakrifis ki enn dimoun bizin fer pou li met limem o servis de so pei. Right? La ou pe koz mwa Misie Frédéric Curé, oubien sinon, lafiy de lonorab Ehsan Juman. Mo pa pou personaliz le deba, me mo finn donn ou mo lopinion an zeneral. Me fode pa oubliye sa madam ki ti enn pros de lansien rezim, ki li, li finn gagn 22 nominasion de bann paraetatik pou 84 milion de roupi. Eski sa ler la, personn pa ti trouve? Je m'arrête là-dessus. Ou pous mwa poz ou ankor enn kestion par rapor a sa. Dikou, mem si mo dir ou pou aret ou a sa, kan ou pe koz sa madam ki gagn 22 nominasion, nou pa pe dir ki li korek. Kan nou tann le Premie Minis osi resaman dir al gete komie nominasion MSM ti fer. Non, me 22 nominasion, Misie Casimir, y a pas moins. Le Premie Minis finn reponn e finn koz lezonorer, me fransman. Me eski dikou le gouvernman aktiel fer parey, savedir, parski lot la inn fer sa, nou pa pe fer parey. Nou pa pe fer parey. Mintnan, kan ou koz mwa enn kestion de nominasion, mo pa la pou defann ki ke se swa. Right? Mo pe defann mo gouvernman e mo panse ki, ou'nn koz mwa Misie Curé. Mo panse ki se enn exper dan le domenn, me les misie la travay, nou gete. Ou'nn koz mwa lafiy d'Ehsan Juman. C'est une jeune diplômée, enn zenn gradie, kifer pa kapav donn li so sans, sa tifi la? Donn li so sans, les li travay. Ou pena okenn problem avek sa bann nominasion la, ou? Me mo pena okenn problem. Mwa, mo problem, se bizin amenn devlopman dan mo sirkonskripsion. Se tou. Mo problem, se kan mo tap latab, bizin amenn enn devlopman dan mo sirkonskripsion. O final, apre 5 an, bann dimoun pou vinn ziz mwa lor nominasion. Mwa, mo pa fer nominasion. Dimoun pou vinn ziz mwa lor travay ki mo finn fer dan sirkonskripsion nimero 4, Port-Louis Nord, Montagne Longue. Vwala. Mo redir ou, pa mwa ki pran desizion. Mo ni minis, mo ni junior minister, mo enn depite koltar. Donk, enn depite ki pros ek so mandan, ki la pou lager pou zot e ki la pou amenn devlopman dan sirkonskripsion. Se touzour osi fasil la de defann, ou'nn dir ou pa la pou defann ki ke se swa, pou defann le gouvernman. Eski li fasil la pou defann le gouvernman avek tout la santiman d'inpopilarite, manifestasion? Ekoute, kan ou pe get rezo, rezo li dir ou seki li anvi dir. Me kan mo desann lor terin, mo panse ou swiv mo paz, non? Wi, nou trouv bann post. Akoz sa, ou'nn apel mwa zordi. Kan mo al ver mo bann mandan, kan mo resevwar mo bann mandan dan CAB, se pa bann dimoun ki, kouma dir, siper mega ankoler, kouma rezo pe rakont ou. Mo'nn dir ou, ou pou ena, dan enn dizef, ou ena blan def e zonn def. Dan enn roupi, ou ena pil, ou ena fas. Li normal ki ou pou ena sertenn dimoun ki pa pou kontan, ou ena sertenn dimoun ki pou kontan. L'attente de la population est grande. Zot finn telman pas mizer. Mo pa gagn problem ek mo bann dimoun dan sirkonskripsion. Mo pa bizin met zile parbal kan mo desann dan sirkonskripsion, mwa. Mo pa bizin met zile parbal kan mo al resevwar dan CAB. Donk, zis pou dir ou ki dimoun zot konpran, sertenn dimoun konpran, e mo redir ou, le gouvernman, li ena lavolonte pou vinn avek bann promes elektoral ki nou finn fer alafin de nou manda, e mo kone se pa lavey de zeleksion ki pou fer sa. Ou ena lane prosenn, ou ena lane answit, ou ena lane dapre, me pou ena devlopman, Misie Casimir. Mo dir ou enn zafer. Mwa, mo'nn pran langazman ek bann mandan, mo'nn dir, kan mo pou rant dan nimero 4, premie travay mo pou fer, se mo pou okip terin Bienheureux Père Laval. Ki ou'nn trouve inn arive? Ki ou'nn trouve? Pou al fer inogirasion biento, yer mo finn zwenn le minis, Onorab Woodjit. Biento nou pou fer linogirasion. Kan ou get problem Ti Rodrig, lontan bann la dir ou, non, pa pou kapav donn zot dilo, parski se bann dimoun ki pe okip ilegalman sa terin la. Ankor ou ti bizin zot vot lontan, ou ti konn al mars dan labou dan Ti Rodrig, madam, misie, donn mwa enn vot. Selman kan pou donn zot dilo, ou ti tret zot dilegal. Me nou, nou pa pe fer sa kalite la. Nou pe esey ansam trouv enn sistem kot sak Morisien, sak et imin ki li pa prive delo ek elektrisite. Nou'nn koumans fer sela. Dimoun pa ti rakorde dan nimero 4. Pandan dezane, dezane, pa ti trouve ti bizin fer sa. Nou, nou pe met 236 milion de roupi, le gouvernman pe mete pou kapav rakord tou bann abitan avek le sistem de tout-à-l'égout. Avan ki ou ti finn fer, pa ti trouv le neseser fer sa? Donk, fode pa ki, koumadir, zordi, asterla, akoz zot finn vid lakes, zot finn ale, zot finn bez tou kas, zot finn ale, eskiz mwa pou sa lexpresion la. Asterla, letan nou retrouv nou devan enn sitiasion parey, ou pe vinn rakont nou zistwar, wi, nou pa bon, ena pe vinn deklar zero, apre sipa komie letan pe vinn dir, be kifer ou pa ti fer sa? Misie Padayachy dir ou ti ena kas dan lakes. Kifer li pa ti finn fer tou sa bann devlopman la avan li ale? Kifer? Mo poz lakestion, kifer li pa ti finn fer sa bann devlopman la? Pou ena kas, ti ena kas mem. Pou ena kas, to pe dir ena boukou kas dan lakes, me kifer to pa ti fer tou sa la? To'nn kit sa lour eritaz la pou ki nou, nou kapav vini pou travay. Les nou travay, nou pa finn vinn alafin de nou manda la. Nou fek koumanse. Kouma enn baba nek arive. Li fini marse, li met so kaba lor so zepol, li al travay. Li mars kat pa. So mama donn li bibron, me nou osi nou pe travay koumsa, non? Avan mo abord prosenn kestion, ou dir ou pa gagn problem kan ou al dan ou sirkonskripsion, mo kone ou bann detrakter pou vinn zisteman tap lor la. Nou rapel ou ti met enn precautionary measure kont enn dimoun ki ti esey agres ou verbalman kan ou ti al dan kab. Sete kelkin ki pa ti dakor. E sa, set personn, kan li ti vinn get mwa, li ti sou. Li ti sou linflians de lalkol, se tou. San plis. Dan ou sirkonskripsion nimero 4, kouma sa se pas la relasion avek ou de koleg Ashok Subron e Ludovic Gazin? Ou kone, nou touletrwa koleg, nou finn eli lor enn sel platform ki apel Lalians di Sanzman. Sakenn bizin asim so tas pou amenn repons pou nou bann mandan, e mwa, mo fully committed a sela. Donk, kelkepar, ena bann fonksion kot ou pe al tousel, ena bann fonksion nou trouv Ashok Subron e Ludovic Gazin ki pe afis zot tousel. Ena lapersepsion ke petet ena enn friksion, eski ena enn friksion ant zot ou se zis... Chacun pour soi, Dieu pour tous. Mo bann ler pa koresponn ek zot ler, zot ler pa koresponn ek mo ler. Me sa pa ve dir ki, koumadir, ki, kan mo zwenn Misie Gazin, bonzour, si ena kiksoz pou fer, pou bizin fer pou sirkonskripsion. Mo redir ou, inn vot nou pou travay, mo bizin travay, e nou touletrwa bizin travay. Enn mo konsernan zisteman resan buzz ki nou trouve, kot nou trouv Junior Minister Anishta Babooram ki bizin met enn post lor Facebook pou vinn deplor lefe ki li pa ti pe santi li bien minis avek laminis Navarre-Marie, kot finalman finn bizin bouz li kom Junior Minister de Anil Bachoo. Nou ena lapersepsion ke tou travay oblize travay ansam, e mem bizin travay ansam, mem si dan enn sel lalians. Non, wi, non, non, atansion. Ou ena bann minis kot zot junior enn travayis. Par exanp, Lonorab Ranjiv Woochit, so junior se enn MMM. Donk, lapersepsion, ou kone, le ka de Madam Babooram e de Madam Navarre, li kler ki sa epizod la, li deryer nou azordi, ek sakenn pe get lavenir avek so responsabilite. Me mo bizin dir ou ki ena bann minister ki pe mars tre, tre, tre bien. Fode pa dir se pa travayis travay ansam. Non, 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 non. Se pa le ka. Mo donn ou enn lexanp la, hein. Lonorab Woochit, dont le junior est un MMM. Alor, mo pa trouve kot ena problem. Ou kone, ou ek mwa, nou ena diverzans de panse. Me quel est le but? Le but, se ki ou travay pou lapopilasion, se tou. Sa alimant lapersepsion ki petet pou ena enn kasir, ou trouv ena kit malez dan lalians, kan nou trouv bann konferans de pres de Paul Bérenger, mem kot ouverteman, li pe vinn kritik Rama Sithanen, ki alatet de Labank de Moris, kot li pe vinn dir li pa ti dakor ar sertenn nominasion, zis apre nou trouv Frédéric Curet nomine. Ou kone, nou pa kapav koz kasir la. Mo pa finn tann li, mwa, hein. Mo pa finn tann li de par dan labous, sorti dan labous mo bann koleg, ni dan labous de mo lider, ki mo finn al zwenn ena enn semenn edmi la. Mo pa finn tann sa ditou. La priorité du Premier ministre, c'est de travailler pour le peuple jusqu'à la fin de notre mandat. E lasitiasion o parlman, kouma ou trouv li, ou, mintnan ki ou o parlman, avan ou ti zournalis, nou rapel li, mintnan ou dan parlman, ou pe poz kestion. Koz, poz kestion la bien, kri-kri, mo reponn ou li kri-kri la. Kouma ou trouv sitiasion parlman, ou? Nou kone avan ti ena enn speaker ki ti pe anpes bann lopozision koze. Mintnan, eski ou satisfe avek le parlman? Mo pa ti la avan, me mo ti pe gete, mo ti mem kondann lakt de lansien speaker. Si mo satisfe, kan mo pa satisfe, mo pou dir. Right? Me mo kapav dir ki travay la pe fer kouma bizin. Les propos de, ou'nn dir mwa poz kestion la, kri, les propos de Paul Bérenger dan parlman, nou touzour pe tann pe dir koson, pe dir batiara. Sa, li pran so responsabilite. Li, li enn DPM, se li ki dir li, li pran so responsabilite. Mwa, mo enn depite, mo pran mo responsabilite de seki mo dir. Annabelle Savabaddy, le mot de la fin pou bann mandan ki'nn get ou dan lemision se swar e petet bann fitir proze ki pe vini, mis apar le terin ki pou inogire prosennman dan sirkonskripsion. Alors, il n'y a pas uniquement que le terrain, hein, mo bizin dir ki ena bann gran proze ki an vi pou la sirkonskripsion. Nou pa finn oubliye personn dan sa sirkonskripsion la. La circonscription, elle est vraiment très, très grande. Vous le savez vous-même. Nou a trwa depite eli dan sa sirkonskripsion la. Nou touletrwa pe fer nou travay, nou touletrwa pe aport nou kontribision pou la sirkonskripsion. Si ena enn plas kot mo koleg ale ki mo pa resi ale, li reprezant Alliance du Changement. Si ena enn plas kot mo pe ale ki mo koleg pa resi vini, nou pe reprezant Alliance du Changement. Mo le dir a mo bann mandan, mo le dir a nou bann mandan dan sirkonskripsion nimero 4, ki nou pa finn abandonn zot, nou pe travay pou zot, nou la pou soutenir zot e nou la pou tann zot lame. E mo le dir a lapopilasion azordi ki le gouvernman, li ankor committed pou travay pou zot. Ena zis 8 mwa. Nou ena ankor 4 an e kelke mwa pou travay. Mo dir ou, ziska lane prosenn, ou mem ou pou trouve ki pou ena bann sitiasion ki pou ameliore netman. Sa se lagaranti ki mo pe donn ou azordi. Letan nou pe koze, ou pe tap latab, tou destabiliz mwa enn ti kou. Ou fer mwa rapel enn zafer. L'Express mem, nou ti pe vinn deplor bann vwayaz de bann minis, me ou, ou finn dir dan enn resan deklarasion konsernan Parlman Panafrikin, ki zot, zot finn retourn per diem. Alor, mo'nn ekrir li pou mo pa bliye nanye, hein. Tout a été dit sur la polémique du Parlement panafricain, c'était Welderson Casimir. Finn ena enn problem lor interpretasion, diversite, ek sirtou dan le ka inik kot ou ena enn parlman avek enn 60-0, regroupan plizier parti, me tous au gouvernement. Dakor? Dan lopozision, le lider pa kapav servi lor sa instans la, so lot koleg ki finn demann pou siez lor IPU dan Zenev, ek le trwaziem ki finn deza ena de term lor Parlman Panafrikin. Right? Pa kapav servi enn trwaziem manda. Nou pe atann repons di Parlman Panafrikin. Antretan, nou finn retourn nou per diem konformeman a langazman pri a set efe. Ebe, Savabaddy, mersi boukou, ou'nn aksepte mo linvitasion dan Dekriptaz. Mo espere nou pou kapav gagn lokazion koze pli tar lor bann lezot size daktialite. E mo pou dir ou li, enn ton dimour, mo pou dir ou li, nou finn gagn boukou invite isi. Mo krwar parmi bann rar dimoun ki'nn tap latab sa kantite la kot nou. Oh, eskiz mwa. Ou kone, repros mwa, mo koz tro for dan mikro dan parlman. Ou kone? Mo tonalite, mo lavwa, mwa, si mo bizin bes mikro, mo koze, pena okenn problem. Right? Se enn don mo krwar ki mo ena. Donk, si mo finn tap latab, pena nanye de kase la, mo ete. Non, non, get sa. Zis li fer eko, me still, se Annabelle, ou sanz Annabelle. Ou eskiz mwa pou sela. En tout cas, j'étais ravie d'être présent parmi vous aujourd'hui. Bonne fête de l'Assomption à tous les Mauriciens. Mersi boukou, Annabelle, e kouraz pou zisteman ou travay ki ou pe fer dan sirkonskripsion nimero 4 e pou laswit de manda ki zot ena pou 5 an. Merci, à très bientôt. Mersi zot finn swiv Dekriptaz se swar. Nou ti avek Annabelle Savabaddy, depite eli de la sirkonskripsion nimero 4. Pou rann lemision posib, nou dir mersi a tout lekip video, Patrice Lajoie, Abel Pell, Ken Oliver Penelope, Andy Cupidon, e osi mersi a Nenden Kamachi. Nou dir osi bonne fête de l'Assomption a tou dimoun de Lil Moris e osi tou bann dimoun ki finn swiv Dekriptaz se swar. Mersi zot finn swiv nou. Nou donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn lot epizod. E pa bliye, follow, like, subscribe, share lor nou paz Facebook e osi lor YouTube pou zot gagn plis linformasion e kone kan pou ena bann lezot emision Dekriptaz ki pou sorti. Mersi e bonn sware.